Reestrutura administrasaun indireta tutela ba AMK entrega AIFAESA ho IKTL, IAD ho Trade Invest, no Sentru Empregu, Sentru Becora ho Institutu Bambu, no muda Autoridade Turizmu, Lisensiamentu Ambientál no Alterasaun Klimátika ba Ministériu Turizmu no Ambiente. Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru iha loron 9 fulan Jullu deside atu halo reestruturasaun ba administrasaun direta sira ho objetivu atu hasa'e efisiénsia no transparénsia jestaun públika nian, hamenus redundánsia institusionál no hadi'a artikulasaun entre polítika públika sira no nia ezekusaun. Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku informa, reestrutura administrasaun indireta ne'ebé tutela ba MECAE integra AIFAESA ho IQTL, IAD ho Trade Invest no Sentru Empregu, Sentru Becora ho Institutu Bambu, no muda Autoridade Turizmu, Lisensiamentu Ambientál no Alterasaun Klimátika ba Ministériu Turizmu no Ambiente, ho objetivu atu garante efisiénsia no efikásia servisu. Iha AIFAESA ho IQTL, iha mós IAD ho Trade Invest, depois iha mós sentru treinamentu sira. Sentru treinamentu, por ezemplu, iha ne'ebé imi haree rezolusaun hatete katak Sentru Formasaun Profisionál Tibar, Sentru Formasaun Profisionál Becora, no mós Institutu Peskiza do Bambu. Sira-ne'e tau hamutuk agora. Tanba saida maka ita atu halo ne'e? Ideia halai fali ba ita atu formaliza, formula sentru treinamentu de exelénsia ida. Katak iha sentru treinamentu ida, nia iha departamentu ka parte sira ne'ebé mak ida haree liu ba soft skills, ida haree liu ba hard skill, ida haree liu ba prátika agrofloresta ho utilizasaun produtu floresta ne'ebé mak ami bolu dehan non-timber forest product hanesan bambu. Entaun bambu ne'e ita la'ós haree de'it ba nia bambu, maibé haree mós ba ninia espésies do bambu ne'ebé mak moris iha Timor laran, atu nune'e ita bele nafatin dezenvolve, halo nafatin peskiza para utilizasaun husi bambu ne'e mais másimu, atu halo la'ós fornitura de'it, maibé halo mós sasán sira seluk, por ezemplu, kamiza, kamizola, toalla, sira ne'ebé ke ita bele esforsu ita-nia an to'o iha ne'ebá. Entaun, sentru exelénsia ne'e mak sai sentru ba treinamentu hotu. Agora ida fali ba hard skill ne'e mak nia haree liu ba enjeñaria, eletrónika, mekániku, to'o petróleu, mariña, sira-ne'e nia haree ida ne'ebá, soldadura, ne'e ita tau ba, ida fali soft skill ne'e nia parese nia bele fokus de'it ba língua, administrasaun do edifísiu, jestaun, ospitalidade, nia haree ida-ne'e. Só iha turizmu ambiente maka ATTL, AND ho ANLA entrega ba administrasaun direta Ministériu Ambiente, Turizmu Ambiente nian. Aleinde ne'e mós muda SERVE IP no INDMO ba ministériu seluk, nune'e MECAE husu atu muda ba iha ministériu atu bele fasilita servisu. To'o agora iha MECAE iha duni proposta husi rezolusaun atu muda SERVE, INDMO ho saida ba ministériu seluk, maibé husi parte MECAE fó ona pareser eskrita katak sira-ne'e nia funsaun ne'e interligadu tebetebes, katak sira la'ós liga de'it públiku, maibé liga asuntu espesífiku setorais, ministériu sira, se la tuur iha Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku, sei susar ba sira atu koordena servisu operasionalidade loroloron ho ministériu sira seluk. Institutu públiku ne'ebé tutela ba MECAE hamutuk 18, maibé ho alterasaun ne'e hela de'it kuaze 10. Ekipa kobertura GMN.